Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 17, versikulo 5. No pagang angawam tinapanglaw, insultuam ti Dios anangaramid kankwana. Madusa ka no katawaam ti kinadaksanggasat ti maysa a tao. Papagayam, intay dinggen ti maysapay a pakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya nakit din dagiti mamirmiraot a kaaruba. Kas dala agraraman. Apay akas lapay laeng. Talaga ang agraramanda. Imbag lakit din. Ta sa anak anayanak a mamirmiraot. Apay nga ta, mamirmiraot dagita akaroba. Agtrabaho damet. Amok pa yan. Ngam na maminsan. Uray mamirmiraot da. Naglalastog dalat ta. Agparamagdapay nga damabalinda, nga uray pirmi mayat arigat da. Kas kumay ti dayjay a Betty. Kanayon arumwar. Anyamit nga ta ti makagapo, akanayon arumwar dayjay. Bayam. Padasak man ti agdamag iti kaasitgan a kaarubanan. Ako'y kanayon arumwar ni Betty. Anya launay ayat ipapapanan na. Saan ko mat adamdamagan? Ada ka di problemam iti kanayon na nga irurwar? Awan mo't ket di. Ngam siyak tupay nga agsusweldo kat sa anak a kanayon arumwar. Isuket din asaan nga agsusweldo. No siyak, saan kon aparikot dayta? Ta saan ko mat akwarta ti aramatin na arumwar? Bukod na mat akwarta. Anya nga tati mapanar aramidon ijarwar. Kunamlano adto ti kwartana. Ti amok kat adan sa mat trabaho na, ngam saan laang nga inaldaw. Addan sa subsublatan na trabaho, no awan jay akin trabaho. Friend, imbag man ta na panunot mo ti imalatiw dito balay? Kayat ko ti mapan kadagiti gagayam ko nga addaan. Ngam ti mapan iti balay dagiti mamirmiraot. Friend, saan mo ko maalaisen dagiti marigrigat? Pinarswamat ida ti Diyos. Ngam jak nga rod mairusok ti makilangan kadakwada. Kastaak mo't idi. Ngem idi tiyempo ti kalamidad akasapulan mi ti tulong. Awan na uray ko atulong kadagiti padak ababaknang. Anya ti kayat mo asawan, friend. Dagiti inuy-uyaw ko a marigrigat, tinangisalakan kada kami. Idi malayos ti balay mi. Ha? Naira na laang day tagayam. Mabalin mo mo't abayadan ti serbisyo da. Tapno awan utang mo anaimbag anakam. Saan kulat ta amalipatan ti panang tulong kanyak dagiti kaarubak a marigrigat, friend. Si aayat da atimulong. Imbag talimabas ka dito'y arubayan mi, gayam. Ada ka di importante nga ibagam, gayam? Damdamagan itay tibak ng akaarubat ha, no apay ka no akanayon ka arumwar. Anya? Taapay anadamag na. Mas daawak nga rod. Dinamag ko no apay adamagan na, kat awan mat nga rod timasnop ng ibagana no apay. Kaslakat ada utang ko kankwana. Tapno padaanan nak no kasi nga ada pa na. Mas daawak mo't itiday tabak ng akaarubat ha. Awan mo't atraso takan ko na. Apay nga taa kanayon na taasip-siputan. Mata pobre nga rod. Iparit na alumabas dagiti anak ta iti arubayan da, tamarugitan kano. Makaiso makitimbagan ni Mari Olivia nga adda utang na anaimbag anakam kadagiti kaaruba na ama mirmiraot. Ipalubos na kit din na madan iti utang anaimbag anakam kadakwada. Nababada lang nga klase ti tattao. Kasta nga rod timbagak kenkwana. Ay awan na. Inyalisen dagita marigriga ti alipuspos na. Ngam no siya. Jak ipalubos sa mapasamak dayta. Nababak klase at tao dagita. Mami, Daddy, apay akas ta kayo kadagiti kaaruba. At da ka di pa kay ranudam kadagita marigrigat, anak? Kuna ti maestrami, agpapada kanu amin a tao, ta inaramid amin ti Diyos. Agpapada nga inaramid ti Diyos.
Nga madanangat nga to, kan addamet na bababa. Naimbag abigat yo, nana. Kastamat, Barok. Imbag man ta kayat mo ti makilangan kada kami? Agpapada tayo mat apinarswa ti Diyos, nana. Imbag man ta kasta ti kapanunutam, Barok. Kasta ngamin ti ibagbaga ti maestrami. Mamati ka kadi, nga aramatan ti Diyos ti ubing, wano nababa klase a tao? Tapno makaamiris tinakula panapanunot na? Una na. At dadagi ti ba nag-amaaramidan tinababa? Asaan amaaramidan tinangat nga to? Maragsakan akman kan ka, Barok. Kasta tinasayaat nga ubing. Uray bak nang kayo, saan ka anatangig? Ay, una Ha? yan. Mami, apay ka di akatawa kayo akatawa. Nakita nga medyo karuba tayo ang mamirmiraot. Nakabado kit din, iti kunam no bado ti di adal. Mamirmiraot mat nga rod. Anya ngay ti dakas na, mami. Di namat tinakaw ti imbado na. Saan abagay ang nakabado iti napintas ti awan adal na kan mamirmiraot. Sapay, nakabag iti nangina at klase ti bag. Inregalo da siguro kan kwa na, mami. Alangan adi na aramatan. Sayang mat. Agraraman ket di ti kas di a klase ti tao. Saan arumbang nga agbado iti kasjay, ta saan na abagay. Saan nga agraraman, mami? Ti dakas. Kat no tinakaw na ti inaramat na. Apay ka di nga isakit mo day di akaaroba. Da kayo mat, mami. Awan mat ti makagapo, tapno katawaan. Saan ka di, mami? Nakita ngagsarsarita kayo iti anak ti kaarubaan na tangig, mare. Wen, nga maragsakan na. Ta saan akas iti dadakkel na ang mata pobre? Kasta ka di? Yakpay nakasao. Tati ko nakat kas kadagiti dadakkel na adida kayat ti makilangan iti kaskada tayo. Uray siya. Ngam iti nagsabat kami, kinablawan na. Nagsarita kami, kat nadlawaan na sinpot nga ubing. Imbag man, mare. Kaaduan na ngamin at ti anak ti mata pobre kat umala da mo ilang kadagiti dadakkel da. Panagkita, kat saan atumulat kadagiti dadakkel na. Ay, sapay ko matakasta, gayam. Itay bigat alim mabasak. Nakitak akimita iti ayan ko. Sa nagkatawa, awan mo tinakakatkatawa. Anya ngay nga rod ti kinatawaan na. Day tangaro ti pagsidawak. Ay, nagpigsa ti tudo. Sapay di tapay nakadanon iti balay. Nga rod, naggalis pa iti kalsada. Sakit nagpuskol pa iti angat. Idardaras mo ti ang mataray, tapno nakadanon ta adagos. Nene, apa yan? Kas lamarmar ba mo ti bantay? Magkapurantan! Adda na ba iti kalsada? Adda nagaburan alugan. Arayatin tayo. Abangan wa sino day jay. Intayon ka purukan! Saan tayon nga urayan pa iti rescue team? Agtitinulong tayo! Barang maisalakan tayo pa ida! Saan ang nagaburan amin apa sa tilugan? Ala, ingkay kalyon. Masapol ti bareta kan pala! Mangitugot tayo! Agawaan tayo kakadwa. Sa dino ti ayan ko. Ada kayo dito ospital, mami. Nakita dati pan nakagabor tilugan nyo. Imbag ta saan ang nagaburan amin apa sa tilugan. Nawanan kayo iti puot. Gapo siguro tanakurang ti angin. Kanada sugat nyo, mami. Sino ti? Nakakita iti pan nakagabor mi, anak. Dagiti kaarubang awagan nyo iti mamirmiraot, mami. Imarayat? Mami. Nagtitinulong da at nagkali, anak. Mami. Saan da nga inuray ti rescue team? Tama nga numabayagan da. Awan kayo kumaitan. No awan dagiti kaaruba a pobre, mami. Ayan dadim, anak. Isuday taanda iti asidag mo, mami.
Naipit iti driver's seat. Iso anak karumat ti pan nakaipit ti saka na. Nakaturog ka di pay? Un mami, ipikto ka no ti anesthesia. Agriing to ka no intun madamdama, mami. Mare, kumusta kayon dito ospital? Imbaglakit din tanabiyag kami pay, mare. Nadamag ko adag iti kaarubayo tinangispal kada kayo. Dahil tangarod ti imbaga ti anak ko. Tiyakin pagarup, nga uray sa anak ama kilanglangan kadakwada. Insalakan da kami. Ay, amangan no dagiti addaan tinakakita kada kayo. Kat amangan no di da kay tinulungan. Ngamin, saan da kayat ti agkali? Ay, mangayab da pay iti rescue team. Saan ka di? Kat no saan da makasangkot adagos. Sigurado anatay kami kuman, mare. Naawatam ka din ti imbagak. Akasapulan tayo dagiti marigrigat. Pinarswamot ida ti Diyos. Wan ngagpay sumare. Binagkat da kami kano kanila kay ko nga inyag di ti ospital. Taawan lugan. Apay, iti panag ko na, mare. Kaya't kadi dagiti babaknang ti agbagkat iti na aksidente. Iyawag da iti masaknan. Ngam no dar aramidan da. Saan da nga umay adagos? Isu at ti kaaruba, ti kaasitgan a mga rayat, no sika kat agkasapulan. Imbaglakit din ta si bibiyag pay dagiti agasawa idi napantayo ida inarayat. Imbaga, tanaira na at manawak iti tawak at nakitak anarba ti igit ti kalsada. Nakitak ang nagaboran ti lugan da. Kaasid ako ma no saan anasigod. Huwag nga roda. Intanto man sa rungkaran ida iti ospital. Ay katun amare, takitaan tanoan yan ti kasasaad da. Ada ka di pa panam ita? Inta ko maitan. Sige, itantan ko pa'y nga rod ti panaglabak. Inta nga rodon, takaasimat ni Buyat amang bambantay kadakwada. Huwag Maala nga rodon. Agrubwatan, taintan. Ayan ko. Adata di ti ospital lakay. Imbaon ko ni Boyet amapan gumatang iti makan. Kunak no nataytan. Grabe ti pan nakagabor ti lugan ta. Dagiti kanumot ka aruba tangaw awagan ta iti mamirmiraot tinangisalakan kadata. Anya, imbagman. Agpaiso ti imbaga ni Olivia. Nga uray mamirmiraot da. Adda pa kairanudan ta kadakwada. Kasanuan nakita data. Kat nagpigsa ti tudo kan angin na idi akan ito. Dayta ti saan kun adinamag, lakay. Kumusta kayon? Pagyamanan tayo ti Apo, tanaispal kayo. Da kayo kano tinagkali iti naigabur kada kami, kuna ni Boyet. Naira na at manawak iti tawa. Takitaag ti aglawlaw. Nakitak ng agtartaray ti lugan nyo. Ni, narbamot ng titupang ti kalsada. Impukaw kun akadag iti kakaaruba amapan kami ijaayan nyo. Kunami no apay ang nagpipig sa tipukaw na, agpapaarayat met gayam. Isu anapan kamin adagos. Agyaman kami kada kayo. No di da kami inarayat, bangkay kami kumaitan. Kasta ti agkakaaruba. Agiin na rayat. Pagyamanan mi unay iti asawak ti kinasingpot yo akaaruba. Manipod ita. Aggagayam tayo aminen nga agkakaaruba. Kaya't na kami agayam? Uwan Kan dumawat kaming agasawa iti dispensar. Gapo iti kinatangig mi iti kalabas. Saan kami nga gimulmula iti sakit tinakam? Agpapada tayo a pinarswa ti Diyos. Isu nga aggagayam tayo kumaamin. Pobreman, wano nabak nang agpapada tayo a pinarswa ti Diyos. Agtitinulong, ken agtitinunos tayo, tadayta ti pagayatan ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon,
Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 24. Nasaysaya at ti agnaed iti tuktok ti balay, ngam ti makipagnaed iti asawa a managunget ken managreklamo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay ka di anakarupanget kamanen. Kasla o masok dagita agong ken lapayag mo. Anyat orasan? Ngam awampay ti salbag a babae. Saan pa'y siguro anak kalako Nalakaaya mo ti aglako. Nang runa no basit ti aggatang. Ti kunayo, addamanen ijay a makisarsarita. Saan na nga ugali ti makitongtongtong iti dalan. Akasla saan a manakam iti panagkitkitam. Sika ti saan a makaaw-awat. Di man isakit deji a manugang yo. Apay kit di asaan, kat makitkitang mo't dagiti mapaspasamak. Sika ti ayan ti biddot. Di man baliktaden dagiti pasamak. Nalaingak, saan akas ka ni Daisy? Kita man anak kao. Aglaklako ti asawam. Ngam adda ka dito'y asumanao. Natulungam ka diti asawam. Addamat inaramid ko itay Ngam ita, adda ka dita anak kailad nga agur-uray adi makatal na. Mare, nakapaibos ka din itilako. Saan pa'y nga rod, Mari? Sa pa'y aldaman. Sigurado ang masikuran man ang asawa ijang aguray. Intugot mo kumaa, ta kinaduan na ka anaglako, no basta man nagreklamo. Ibaga na nga adda ka no aramiden. Nalakaaya mo ti aglako. Di iso ti ibaon mo nga umay aglako, tapno amuna ti rigat. Saan ang makauawat ti asawa? Awan pa'y pakaragsakan nga aramiden naman. Ay nga, ano kasta ti asawa? Isublik akin ni nanang na. Nalakaaya mo nga isubli ti asawa. Apay kit din asaan ngay. Agsubli ka kin ni amam kunak ano siya. Inton kinabil na ka, di nakarkaro. Nagkabil ti asawa. Ay pang-urak ano nakaturog. Saan ka di asika ti kabsat ti asawa ni Daisy? Un manang, apay ka di. Naalas ka di ti ugali ti kabsat mo? Apay na damag mo dayta, manang. Kasta mo ti agwarwaras akababalin ti asawa ni Daisy. Sino ti mangiwarwaras iti madi akababali ni Manong, manang? Basta, iso ti damag ko. Makapang-pang-ur ka no ti asawa na gapo iti kinamadi ti ugali na. Ay, bagbagak to, barang agbali o manang. Angam ne, saan mo nga idandanon asyak tinangidanon kan ka, ha? Ibagak asika, Tapno di damat ibaga asyak tinangarami iti istorya. Ay, saan, sige, lipatom nga rudon. Awan timbagbagak, ha? Ibagayo mamet ni Manong, abaliwan na tinagmadi nga ugali na, nanang. Itaman pa'y nga imbagam dayta. Kasano? Katagwarwaras ka no tsindaan, alas ti ugali ni Manong. Kababain. Kasano nga amom, asino tinakaibagakan ka. Deta ti imbaga kanyak jay tindera nga agnagan iti Lina. Kasano nga amo day taalina ti kababalin ni Manong mo? Kat saan mo't nga umay dito'y balay? Diyak mo Basta, bagbagan nyo ni Manong. Ay, uray ijay tsindaan. Amo dati saan anasaya at akababalin ti kabsat mo. Huwag nga Rod, nakababain. Di na kadiibainan nga asawa, sika, Daisy? Ne, apay anadamag mo dayta.
Apay kuma, asaan ka nga ibainan ako nam? Apay nga iwarwaras mo an alas ti ugalik. Apay kuma nga iwaras ko ti kasta. Asino tinang ibagakan ka? Saan da nga agchismis no awan inlawat mo? Saan ko nga ugali ti aglawat? Amangan no nang ngagda, takanayon ka nga umawag. Naka-loudspeaker ti cellphone, ta saan ko amang ngag, tanangiwat ija tiyandaan. Apay nga min nga i-loudspeaker mo. No di kakatdang nga. Nangiwat nga rud ija tiyandaan, saan ko amang ngag, naawatam? Saan ka namapan ni Jetsindaan? Agyan kalangan dito'y balay. Sige, ngem si ka nga rud ti gumatang kadagiti masapsapul tayo dito kusina. Sabon, asin, buggoong, kan aminan. Ay, una yan da ito'y adinangdan. Awan pa'y matramraman na. Ano tawan sagpaw na, awan buggoong na. No kuman na panak naglako, adda ko maginatang ko alamas nga imprito, wano intuno ana isagpaw. Sinalbag kit di. Awan pa'y matsagpaw ti dinangdang. Saan kan nga agreklamo? Taday ti kayat mo. No adda naglakwak, gimatang ko maitinaimas amasida. No saan ka kumaan nalawat launay? Nasaya at kuma? Tidakas kan ka, patsyam ang naglawatak nga uray saan mat. Nakita siguro ti tattao ti galad mo, iso nga inlawat dan. Di nakpabasulan. Makauma ka. Di siguro ay ayatan na niya. Iso akasta ka. Inayat na kadimat. Tila agungat kan agpasugnod ti paglaingam, loko. Apay asaan manen amatimtimok ti asawam. Simruman nga tan ti bulan-bulanan na, nanang. Kastamat day nga anak nyo. Pagamuan saan amatimtimak. Inton ka sa umingar. Ay, uma akon kan kwa na. Ala, ano sa una? Kasta siguro ti kababalin na. Ang masaktanak matlaunay iti aramid na, nanang. Awan apulos pan nakaawat kan konsiderasyon na. Agbaliw to siguro. Kaano pa'y nga agbaliw, nanang? Inton addan sakit ko, gapu iti aramid na. Lading itaglaon ay ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Saan kayo kumaamaladingitan? Ta saan mo't ada kayo ti akin aramid, nanang? Ang awanen panagayat ko iti asawak, gapu iti aramid na. Juan, apay no ikatam ti madi nga ugalim. Anya ko matimadi nga ugalik. Ti kinalaing mo nga agunget kan agpasugnod. Kas kalasaan alalaki. Kanayon ka anak kami suot. Sa anak nga agmisuot, no awan ti makagapo. Natangken ti panagpuspusom. Saan mo nga ammo ti agayat? Anya saan nga ammo ti agayat ako na yumat? Agsapol ka kadagiti banag nga oray sika kat saan mo matama ipaay. Anya ko mati sa pulag asaan ko ama ipaay. Amirisam tabagim. No anya ti kayat mo nga aramidan dakan ka. Iso kumamot ti aramidam. Oho, adula amin dayta. Saan asyak ti ayan ti biddot? Ti tao adi na akseptaran ti biddot na. Ad-adda nga iso ti ado ti kamalina. Mare, apa yun? Itakala ang umay aglako? Ad-adda nga agrigat kami no sa anak nga aglako, mare. Awan pa igatang iti masapsapol iti kusina. Ay, wen amare. Numang namnama ka laang iti imulam. Urayon pa iti sumagmamano abulan, sakbay nga agapit ka. Day tangarod kat, mare. Iso nga impapilit ko ti imay naglakom. Tauray siya, marigatan akmatan. Imbag da ito'y aglako, tauray kaskasano, makagatang ka iti kayat mo agatangan. Namnood da ka lang iti balay, saan asumangpot ti kwarta. Marik na siguro ti asawam ti rigat, idi awan maigatang nyo iti kasapulan nyo. Malagip ko. Sika tinangidanon kan ni Sam nga adagwarwaras adamag. Iso aday jay, di makal ti susik mi nga agasawa. Ha? Ay, kwa. Imbagakin ni Sam adinan idanon, ngam indanon na mulat tagayam. Day tamanan tay kunak. Napan ka manan naglako. Anyat orasan. Kat saan nga rod anaibos adagos tilakok? Agawid akit din no saan anaibos tilakok?
Oh, alaam kat to'y lamas, taing ka agluton. Saan kang agreklamo manan? Nabanugak ang naggapoy dya bangkag. Oray siyak, nabanugak mo't anaggapo ija tiyandaan. Hangam, anyangay nga rod. Ay, anong saklatan na tagluto? Darasam nga rod ti agluto. Tani, mabisinak. Awang ka di tinapay dita. At damat tinapay dita. Sige, mangan tayo pa'y Anyamat day ta tinapay. Awan lat sa balin. Apay, anyangay ti kayat mo. Sika no di mo kayat day ta tinapay. Anyamat day tangay. Apay analiday ka, Mare. Mare, jak makaan-anusan ijay balay. Apay ka di. Jak pulos makarik na itital na ijay balay mi. Ay, kanayon ang nagdagsan ti barukong ko. No kayat mo apaginanaan day tarik nam. Adda bakante a kwarto iti balay mi. Umayak sa ngagpaiso, Mare. Kaya't ko nga agtal na basit ti panunot kong. Jay awan ti mang paspasakit itiriknak. Padasam, Mare. Barang aginanamot basit ti kanayon a masaktan arik nam. Ay, win man, Mare. Tapno mabaliwan mat basit ti aglawlaw ko. Jay awan pagdandanagak nga gungat. Jay awan mang papapas kanyak. Adamot bagmaw, balasang kaw. Ada ka di papanam. Kayat ko ang maadan iti simbang ti panunot, nanang. Jay awan kapapak. Awan ti kanayon amang papapas kanyak. Kan awan ti kanayon amang insulto kanyak. Ala, no dayta ti pakalagan ti riknam. Saan ka nga igawin? Agyam anak lumaawatan dak, nanang. Naundan mo't basitan ti panagan-anos ko. Wana, amok dayta, balasang ko. No kayat mo tinatal na apagyanan. Di ka mabalin nga igawin kunak manan. Sige nga ruhod, nanang. Katsapay ko matadumtang ti gundaway, nga agbaliw ti amin. Idaw-dawat ko akasta. Aldawan. Awan ka di pa'y tidang nga. Nauman ti asawam. Nagpakada. Tadi na kanon kabailan ti kanayon mo apa nagreklamo. Panagungat kan anyapay dita. Nagpakada. Apay adiyo ing gawid. Ay, di mo mabalin nga igawid no anyaman ti kayat na nga aramidaan. Anya ti kaya ti asawan? Ay ayat ti asawak, nanang. Ay ayatan? Wano, kayat mo laang dagiti banag ama ipaaynakan ka. Di mo na panunot, nga addaan mo't itirik na amasaktan. Ay, kanayon ama bambannog ti asawam. Apay adi ka na panijibangkag. Apay adi ka makaid na. Napanan nga tan ni Daisy, nanang. Saan nga tan nga gawid? Oray kayat na ti agawid, numalagip na ti aramid mo. Kasano kuma, akailiw na ka? Apay kumadi na kailiw. Kat asawa nakmat. Trinatom ka di akas asawa. Saan mo't? Kanayon mo asaktan ti riknana. Uray siya. Masaksakta nakmat. Lagi pa noan niya ti sakit nga impaay mo kenkwana. Agamiris ka, Juan. Kat agbalbaliw ka kuman. Nalitay mat gayam ti mapanawan ti asawa. Idi, kanayon ko apagungtan. Taim pagarup ko kanayon nakalukwan. Ay, itataawanan iti sidong ko. Mariknak mat gayam ti patag na. Oh, Manong. Ah, Apay akaslaka mat nakutran abilit dito. sublian nakpay nga ti asawa. Itala nga mariknam ti patig na, tawanin iti sidong mo. Pagbabawiak ti amin. Agbalbaliwak. Kat sa pulak no ayan na. Ikarikan ko na. Agbalbaliwak ko. Ala, aramidem ti amin, tapno mapasublim ti asawan. Saan pa anala daw ti amin, Manong? Tratwam itinasaya at ti asawam tapno di nakapanawan.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hintay ibasa ti Kolosas Kapitulo 3, versikulo 14. Kat kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anaan-anay iti iso amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. No kasta, natulagan ti kasaryo ka ni Estong? Wan nila. Sigurado ka din nga iso ti kayat mo apakiasawaan? Uray no inauna iti 10 at tawen ngamsi ka? Sure na sure ken kuana. Ngamin, iti may sa atawan a panagayan ayat mi. Nakitak no kasano ti kinapudno ti panagayat na kanya. Nasaya at mat nga rod. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ken, ni istong ti kayat kong agbalin nga asawa. Gaputan na asikaso kanya. Kasla prinsesa ti pangibilbilangan na kanya. Swerte ka nga rod no kasta. Amom ka di akastamot ni Rolly nga asawa. Iso a prinsipe ti pangibilbilangak ken kuana. Iso apat tiyag asa anak to nga agbabawi ang makikasarkan kuana. Friend. Lakay, amom ka di? Natulagan ti kasarda Estong ken Debbie? Kunaklakit din. No awan plano ni Manong Estong ang mga asawa. Kunak no aglaklakayin a baraw. Swerte na nga rod takinayat ni Debbie. Napintas ni Debbie. Kan ubing, ama ikumpara ay titawon ni Manong Estong. Ngam, adamot namin mabalin ti pamilya ni Estong. Apay, panagkunam, kat iso tinagayatan kan kuanan ni Debbie. Saan mat siguro? Ngam, adumot ngamin ti agar-aram ka ni Debbie. Ngam ni Estong akanayon adikotse tonggal mapan agaram ti sinumbatan na. Ala, saan tan apakibyangan day taabanag. Nasaya at mat no agkasardan, tapno saan amalakayan abaro ni Manong Estong. Sigurado ka kadin at talaga ani Debbie ti kayat mo agbalin nga asawa? Anya kayo ka di, mama. Natulagan ti kasarmi kini Debbie. Ngam kastapay laang ti ibagbagayo. 25 laang ti tawon ni Debbie. Idinto ta si kakat 35. Saan na kanto nga tanga isukat iti ubing? Amamok ni Debbie, mama. Sana kasta ti babae nga ayatek. Madanagan laang para kan ka, iho. Diyak kaya't alukwan na kalaang ti babae nga ikalaysam. Ipasigurado kada kayo, mama. Adi naktulukwan ni Debbie. Amok nga ay ayatan nakmet. Agyaman na, iti panang sukon mo kanya, love. Rumbang lang nga sukunek ti babae nga inay ayat ko. Diyak kaya't amarigatan ka nga kumyot. Kasta ti panagayat ko ken ka. Katga po iti day tangar aramidam kanya. Ad-addan ama in-inlavak kan ka. Agpaiso? Ay ayatan na kadiya talaga eh? Promise, sikat ti lalaki akayat ko ang makadwa iti tungpal biyag ko. Awanan sa pulakan ka. Sikat ti biyag ko, love. Agyaman ak no kastalab. Amom ka di, nganda pa nagdua-dua ni mamakan ka. Ha? Apay ka no? Amangan ka no isukat na kiti ubing. Ay, jak impagarup nga dagayang panagdwadwa ni mamam kanya. Ngam di ka madanagan. Uray adda pa nagdua-dua ni mamakan ka. Ti kayat ko lata ti masurot. Sana bali? Agbaliw tumad lang siguro ti kasya kapanunutan ni mama no agasawatan. Kan saan ta matakabalay ni mama? At damot balay ko apagyanan ta. Sa bagay matkit di
Ngamjak lang amin impagaro. Nga dagayang panagduadwa ni mamam kanya. Nanang, apay nga tangad da panagduadwa ti ina ni Estong kanya. Natural laeng dayta, anak ko. Tasaan nakakot nga rod unay nga am mo. Anya nga rod ti aramida, tapno saan nakapagduadoan. Basta aramidem laeng ti pagrebengham, inton agasawa kayon kan ni Istong. Nulakit de ta makita ti ina na anasaya at kang asawa. Mapukaw tumetla siguro ti panagdua-dua naken ka. Basta, ay ayatek ni Estong nanang. Awan bibiyang ko no saan nakamagustuhan ti inana. Basta pakitaam lang itinasaya at ti agbalin akatugangam, anak. Takas ta ti rumbeng nga aramidam. Una nanang, amok mat dayta. Di kay madanagan. Tadyak to bastusen ti agbalin akatuganga. Imbag man tadda ka, love. Maladaw akong iti trabaho. Amok isungad nga adak, tay tulod ka. Talaga nagswerte ak iti kaayan-ayat ko. Siyempre saan ka na makabirok itikas kanyak anasingpet kan guwapo? Alawanan, mapantangarudan. Ang mga nuad-adda amaladawa. Into nagasawa tanton. Agsardeng kanton ngagtrabaho, wen? Ay, diyak kayat ti awan aramidan na, love. Diyak kayat ti agyan lang iti balay. Ala. No di mo kayat, saan ka apilitan? Ngam saan ka nga obligain ngagtrabaho? Takabalak mat nga ipait ti amin nakasapulam. Uray pa, love. Kayat kulat tatag trabaho. Umadanin ti kasaryo ka ni Estong. Iso nga enjoy mo ti kinabalasang mo. Kasdi ka di ti rumbang nga aramidan dagiti umadanin nga agkasal? Katuan mat. Ngam adamot lang kan kadaytaan, no kayat mo, wano saan. Ipapas mo ti agpasyar, tainton adan asawam, saan mo abasta maaramid ti aglakwat siya. Sa bagay matkit di, Nangruna no addanton anak ko. Ngam depende mo't ket di. No saan lakit di nga istrikto ti asawa, makapasyar ka latamet nga uray addan asawam. Talaga ka di alumasin kayo ka ni Davy intun malpas ti kasaryo. Wen, mama? Saan mo't amasapol alumasin kayo? Mabalin tayo mo't ti agkakabalaya. Mama, may mayat no lumasin kami. Iti kasta, maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Apay, panagunam, kat kasta ti mapasamak iti nagbaotan mi iti agbalin nga asawa. Saan mo ta kasta, mama? Nga magsaksak mayak lang. Kan iso ti rumbang. Rumbang lang alumasin dagiti agasawa iti dadakkel da. Kat sapel ako ma, tamawatan da kami, mama. Happy anniversary, love. Flowers for you. Thank you, love. Kunaklakit din no nalipata mo ti anniversary ta. Apay kumaamalipatak, ti aldaw apan ang sungbat mo kanyak. Rumbang laang, gumura akan ka no malipatam. Sa dino ti kahit mo apapananta ita. Si kalatan ti makaamo no sa dino ti papananta. Okay nga, Rod. Mapantamangan. Saka ipasyar. Congratulations kada kayo, iho, iha. Agyaman kami, mama. Agyaman kami, mama. Sapay la kumatag na na yung tiragsak yung agasawa. Congratulations ka na kayo, anak ko. Agyaman kami, nanang. Agyaman kami, nanang. Alanga Road, panawan kayo pa'y ditoy, anak ko. Abalayan, sa batak laang ti kabagyan may, isuday ta sumungad. Sige lang, abalayan.
Makapasuron. Sa anak manen asino ko nestong. Andan samat sa balin apagbisbisyan na. Ha, kapilitan nga agkumyutak. Sa anak lang arudin nga intulod itay agsapa. Dinak manen imay sinukon. Ay, makapasuron na talaga. Oh, apay ang nakamiso ta si Mang Patilab ko. Awan, nabanu ka. Apag iso, nakaluto akon. Mapankag sukaten, tamangan tanton. Sana kun amangan, kayat kun kaginan na. Sana mabali na maturog ka di ka nangan, lab. Sa anak nga rod amabisin. Apay, nangan kan? Saan pa'y? Apay nga rod asan ka amangan. Wenno, anda ka duwam anangan. Asino kumangay? Diyan amukan ka. Apay nga rod asan ka amangan ako nam. Sige, mga anak kun. Tapno awanin ti adu asao. Apay nagsangsangit ka. Panag ko na, nagbalbaliw nesto. Ha? Apay mat? Saanin akas idi ti panagayat na kanya. Pag ko na amat. Saan na kun nga itultulod iti trabaho. Kandinak pa yan sukunan. Ang mga no busy mat. Apay nga idi saan kami pa'y nga gasawa. Kat kanayon nakasukunan. Kat kanayon nakaitulod. Itakat saanan. Di ibagamkan ko na. Mabainak ang mga ibaga. Anya? Agasawa kayo ngam kabain mo pailaan. Apay akas lakim mutong ka. Ugali siguro ti adu ti aramidan na mama. Apay ngamin asaan mo apagsardangan di asawa mi iti trabaho na. Tapno ada mga sikasukan ka. Di na nga rod kaya ti agsardang iti trabaho na. Kasano nga rod iti trabaho iti unang ti balay. Asino ti mga ramid, katawan mo't katulong nyo. Imbag dito ayan ko, tada katulong tayo. Pag tintinulungan mi ti asawa ka, mama. Kita ti salunat mo. Saan mo abaybayan? Wan mama, didak ka di pakadanagan. Apay akas lang nagbaliw matan ti asawak nanang. Nay, apay nagbaliw ako nam. Kasla saan na kun nga ay ayatan. Akas ididamo mi ti agayan ayat. Pag ko naamot iti dayta. Dakkelan ti nagbaliwan na nanang. Saan na kun asuksukunan iti trabaho. Baybayan na kun. Kandinak pa yun itultulod. Ay kasaum anak ko. Diyak nga rod amuno kasano nga ibagak nanang. Basta saanan aswit kanyak ni Estong. Ay saan masolbar ti problema yo? No saan yo apagsaritaan anaimbag dayta, anak ko? Saan nakmanan asino ko ni Estong? Anniversary ti panagkalay sa amin ita. Ngam kaslawan anyaman na kankwana. Masaksakitan ako ni iti kasting aramidan kanyak ni Estong. Anya nga tatirumbang nga aramidan. Kasaritak nga tan. Makaamuditan. Ibagak amin asakit tinakam ko kankwana. Apaman amakasangpetak. Nakaturog met gayangan. Baybay ak man langan. Alaag tipungan kan ules ko. Taijayak sofa ang maturog. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. Kaslawanan patag ko kinestong. Saanan akas idi. Nagbalbaliwan anaming pinsan. Simang pati asawak. Ngam dinak man laki numusta. Di na mo anang ato tigur-igor ko. Tadimat nakikaida kanya ka. Iti sofa tinagidaan na. Ay ayatan nakading agpaiso ni Debbie. Apay akasla di nakmetan as-asikaswen. Imbayak, Barok. Takayat ko nga amuan, no anya ti mapaspasamak kada kayo kandi Debbie. Ne, apay nanang. Anya ti bagbaga na kada kayo. Nagbaliw ka kanon. Saan kan akasla iti sigod?
Saan mo kanon asuksukunan iti trabaho na, kan saan mo nga itultulod. Kan ti perme anagsakitan tinakam na, ti saan mo apan nakalagip iti anibersaryo yaw. At daga po amin dagita nanang. Jak nalipatan ti anibersaryo mi. Ngem amo nakadimet. Anang ato ti gurigor ko idi kalman. Di nakman laki numustay di simangpet. Sa bali pa'y tinagturugan na. Anya. Alabarok. Pagsaritaan nyo anasaya at dayta. No saan na ama iturad ti makisaukan ka. Sikan ti umasidagkan ko ana kat kasaritam. Ipakaawat mo dagiti rumbeng ama awatan na. Tain inauna kamot nga adayo ngam iso. Wenanang. Katagyaman ak itinay bagayon. Agsarita ta kuma, lab. Anya ko mga iti pagsaritaan ta. Imay ni nanang dito'y balay iti agsapa. Katimbaga na dagiti imbagbagam kan kwa na. Kan, saan kit din ngagpaiso? Da ito iti diyang kayat kan kaestong. Saan na kun nga ay ayaten akas ididam? No adaman dagiti banag, maaramid ko idi, ngamjak maaramid ita, at dama kagapo. Saan ka na may tulod iti trabahom? Gapo ta ka sa pulak met nga isagana dagiti masapsapol ko asumbrag iti trabaho. Ket maladaw ako no itulod ka pa eh. Kastamat asaan ka na masukon. Gapo ta mas kayat ko ti agawid anasapa. Tapno makaluto ak iti kananta. Sana kas idi, nga dak iti poder ni mama. Asaan ko na problema ti trabaho iti unag ti balay. Tada katulong mi. Pati anniversary ta. Nalipatan mo anamin pinsan. Saan kan akas idi, asaan mo amalipatan ti anniversary ta? Saan ko analipatan? Ngam amom ka di, ana nga to ti gurigor ko idi kalman. Imbes kumakumustahan nak, ngam saan, tas sabali pa'y tinagturugam. Amom ka di ngaging gaita, kat madipay lang tiriknak. Ha? Sorry, love. Diyak ka mo akas ta. Pasensya kan numarigatan ak nga agad yas. Kadagiti mapaspasamak itatagas sawatan. Kasapulak met ti panagayat, ken pan nakaawat mo kanyak, love. Ken pagsaritaan ta, no adadag iti banag asaan mo akayat, tapno masulbar adagos. Ti agasawa, nasken laeng ti pannakaawat ken pamateg iti tunggal maysa. Anyaman a problema, pagsaritaan iti nasaya at awagas. Tapno maliklikan, ti ad-adda asaan a pagkinaawatan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hinday ibasa ti Isaya Kapitulo 5, versikulo 11. Asi kayo pa'y, da kayo anasapa abumangon, katrugyan yun ti aginom iti arak, agingga amarabyan kayo. Kastaunay ti panakabartak yo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nanang, tatang, naawat ako ni iti trabaho. Ket itataddan trabaho, siya akong ti makaamo iti panagadal ni Shane. Agina na kayo mutan nga agtrabaho iti talon. Ay na, nagsayatan anak ko. Kamaudyanan na.
Awanen ti pampanunutak a pagadalen. Sa dino nga iti pakaidistinwam kas pulis. Dito'y matla ang ili tayo, tatang. Ngam opisina ti pagtrabaho. Ay ket nasayat ano kasta. May mayatan ti opisina pagtrabahwam. Wan nga rod lakay. Imbag lakit din ta naawat adagos ni Ashley iti trabaho na nga inaplayan na. Uray ni Lenny, nanang. Tatang, ita nga aldaw nga inawagan ti nagaplayan na. Amang ano naawat mo tanday jay. Ay na, numaawat, di dua kayon ngagtrabaho. Ay katuan tatang. Talaga nga ron ngagsarde nga kung ngagtrabaho iti talon no kasta. Ipatalon kun taon, tinalawa at talon tayo. Kat anya nga rod ti aramidem no saan kan ngagtrabaho. Ay katagkuy-kuya-kuya kung dito'y balay Wan tatang, uray agkuy-kuyakoy kayo nga agmalmalam. Lakay kayo meten, iso nga aginana kayon. Ay na, no siya. Diyak kayat ti agkuy-kuyakoy nga agmalmaluman ako. Agmula-mula aklata. Tauray pang sidala ang dagiti maapit. Ay kat da kayo no day tati kayat yo, nanang. Naawat akon iti nagaplaya. Agtrabaho akon akas nurse iti maysa, kadagiti kalatakan nga ospital diti ayan tayo. Ay na, congratulations sa ading ko. Uray siya, naawat akmeten. Oh, makita yo itan tibo nga tirigrigat yo, tatang, nanang. Adan trabaho mi. Iso ada kami meten ti agtrabaho para kada kayo. Umanay mo't siguro ti apit mi iti talo na pangalaan mi iti kanen mi kininanang yo. Importante, da kayon ti makaammo iti panagadal ni Shane. Imbagak meten, ada kami ti makaammo, tatang. Da kami ti makaammo iti amin amagastos dito'y balay. Ala, say-saya atin yung nga rod ti trabaho yo, anak ko. Kun agan-anad kayo akanayon. Wan nanang. Ay, makapanerebyos. Ngam, excited aklat ta, Agkararag talata ading ko. Patsyak akabailan ta daytoy. Into nagturpos di adiyo. At danton maestra tayo. Duhapay atawan, agturpos mo ni Shane. Ay na, kasla kayat ko ti agsilibrar Gaputadan trabaho yo adwa. Kayat ko ti aginom. Basta saan nyo asubraan, tatang. Alangarod tagpaili akman. Mapanak gumatang iti pagsasangwan tayo. Oh, apay ang nagaduti na idasar atarawon. Ada ka di okasyon? Simang petmet gaya man ti anak ko maestra. Umay kamit ata sumango ka na mangan. Kaya't kano ni tatang ti ag-celebrate, taagdan trabaho mi. Talaga? Naawat kayo nga agpadpada, manang? Wan, da kami tumatan ti makaammo iti panagadal mo. Iso asay-saya atam ti panagadal mo, anak ko. Tapno makaturpos ka mo't, kat makabiro kan tumot iti nasaya at trabaho. Tuladem damanang mo nakaturpos da. Ketita, addan trabaho da. Wen tatang, nanang, ikarigatak mo ti makaturpos, tapno maadaanak to itinasayat at trabaho. June, mapanakon iti ayan dagiti natnateng amulak, inak man bisitaan. Ang mga nukayat mo ti sumurot. Anya ngay kumati aramida kay Jay. Impatalon kumatan ti daduma adaga tayo. Isungawanin ti problema kita. Katanya ngay nga ron taramidem dito'y balay. Apay aya. Apay madingag yan akong dito'y balay. Kat iso matimbaga dagiti anak ta. Ala, makamuka nga raod. No siyak, masikuranak ngamin akas ta ti aramidek. Kat si Kaa. Jak matbiyangan ti kayat mong aramidan. Iso adinak mat nga rod bibiyangan. Nagalas ka ti panagsungsungbat mo alalakayan. Panawan ka man laengang. Tatang, arak yuman. Nay. Apay. Haginom ka manan. Untang, apay dakas aya. Ay, saan ka day? Hanaginom kay di kalman. Sabali idi kalman. Sabali mat ita. Saan mo nga ibaga? Akanayunam ti uminom. Ay nagadukat nga ibagbagayon aya.
Ikanda ka di iti lako yung arak o no saan? Tamapanak langan iti sabali nga store. Ay, nagloko kan. Mabit lang nga ro. Ikandak mo't lagayam. Nagadupay lang yung bagayo. Anto'y tiarak mo. Gusto nday tamay sa. Ay kat dipindi ah. Nukurang, di agsubliak to man na gumatang. Naginom ka manan. Abay, nadariklamom. Ay unay dayta na panagsungsungbat mo. Apay nagbartag ka manan. Anya ayat isil celebraram. Ay kat, tisaan ko na pa naggastos ah. Gapot ako na dagiti anak ta. Nga isudan ti makamoy ti amin nagastos dito'y balay. Anya, gaputa kasta ti embagada, kasta mo taramidam. Ay kato na, awan nga rod problema taitan. Nalpasan, di agrilaksak matain. Ay, jakamukan ka. Makaamukan o kasta ti kayat mong aramidan. Tatang, kuna ni nanang, kanayon kayo kanong aginom. Apay, iparityo nga ginumak. Saan met? Saan nyo mo't asansanan Awan problema, kanak ko. Naragsakak lang, iso nga gininumak. Iso adidak ko maparitan. Madanagan naklaang tatang. Ang mga nagsakit kayo iti daytang aramidan nyo. Saan nakagsakit? Nasalun atak? Da kayo nga ron ti makaam mo. Bastaan na danyo ti salon at yo. Tatang, sa dino ti ayan nyo. Ay namanang, nabartak manan ni tatang. Simra ka ni ti kwarto da ka ni nanang. Amangan no nakaturugan. Anyakit din ni tatang. Diyak mo't la makita ang mausawanan. Kanayo na nabartak. Wen nga rod, manang. Kanayon nga ungtan ni nanang. Ngam awan mo't dengdenggan na. Kasangay na inton bigat. Damagag ko ma, no anya ti kayat na nga irigalo kan kwa na. Ayuwan gayam. Uray siyak. Nalipatak paikit din. Anya nga ti mayat nga irigalo kan kwa na. Manang, no damagam kanyak ti makaparagsak ka ni tatang, ti maibagat, imported nga arak. Anya? Awan matan ti amok ang makaparagsak ka ni tatang, no saan nga arak? Ay, saan? Diyak kayat nga irigalwan iti arak. Tano ininomnan, awanton pa kalaglagipan na. May mayat diya mausar na iti mabayag. Happy birthday, tatang. Saan kayo mo't kuman nga aginom itang aldaw, takasangay yo. Isukit ti panaginom ko. Ta isilibrar ko, ti panagkasangay ko. Anya nga iti kaya tiyo regalo. Awan, anak ko. Awan mati kasapula kong. Unay kayo lakit din aya tatang. Tinsamot la arak kan ti makaparagsak kada kayo. Natumpo nga manak ko. Isuman kit iti regalom kanyak. Tay imported nga arak. Anya? Alan anak ko. Kaya't kumati imported nga arak. Ala, pagbigyan kayo itay ti daytakid daw yo. Takasangay yung kat nga rod. Ay na. Ngam, inton sumarunong agkasangay kayo, saan to kuman nga arak, tikid dawin nyo kanya. Ay wen anak ko. Basta namnamaag ti arak arigalom ita kanyak. Ita, tanalpas da kayon akinantaan. Lukatan yun ti regalo mi kada kayo. Ato ti regalo tatang. Awatin nyo, kat lukatan nyo. Ay na. Agyaman anak ko. Mabit lang at lukatak. Ha? Relo? Ananwak nga dito anak ko. Kadak matrumrumwar. Kat isuot mo lata, inton rumwar ka. Day tamo lata ngamin agin inuman tar aramidam. Di ka di mo agaliwaksay. Ay na, panagkunak anak ko. Ipadawat ko latan da ito'y arilo. Jakmut lang mausar da ito'y. Sayang lang. Ited ko lang nga, iti kasinsinyaw. Ay nalakay, saan regalo nga ron ti anak mo kun ka. Ipadawat mo kit din. Mala, yag mo taidulin ko.
Tausarum to inton rumwar ka. Mala, iti yung arudan ka ni nanang, ta iso ti mangidulin, tatang. Tay regalo mo't kanyak ngay asle, anak ko. Agto'y tatang. Lukatan yun. Taday tati amok ang makaparagsak ka na kayo. Mabitlaing nga raw talo katak. Ay na! Dayo to'y ati magustuak a regalo. Important nga arak. Ay na! Anya nga tatiraman da ito'y. Ay, lukat ako na anak ko. Mala, agsilibrar tayon. Rugyan yung timangan, tarugyak mata, ti aginom. Tatang, mabalin ka di amangan kayo pa'y nga umuna sa kayon to aginom. Mga anak to inton madamdama. Uminumak pa'y. Nagpulutan pa'y. Mala, mangan kayo latan. Ay una yan, Juni. Nagsapa ka nagriing. Ngam arak manen ti sangsangwem. Ay, agtal na ka man lutis. Hindi nakman bibiyangan. Tadi ka mat bibiyangan. Aramidam latati kayat mo Naturog ka na, Bartag. Itatana ka rin ka. Agbartag ka manan. Nagimas nga ron to in regalo kanyak ni Asli nga arak. Itala makaramanak iti kastoy. Iso adinak paritan, tasayang dayto inusaan ko ama ibos. Ay kat mabalin mo mat nga inuman iti sabali nga aldaw day tanabatay. Saan Abangan no agbaw-baw taon. Kat sabalin ton tiraman na. Iso nga inumekon, takaimasan na pay. Diyaka mukan ka. Day tala arakan, tinapatagkan ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay, makabanog mo ti trabaho at trabaho, Lenny. Aglib taman mo, takayat ko ti agpasya. Wan, kayat ko launay day manang. Sa dino nga ta tinapinta sa pagpasyaran. Konformiditan. Basta makapasyar tayo. Alaman nga, Rod, italaang mo't nga agpasyar tayo. Padasan tayo mo't ati agsursor. Wan, manang. Makatawantan nga agtrap-trabaho. Iso nga agaliwaksay tamat, Kuna dagiti anak mo. Saan ka nga agin inom inton bigat, tagpasyar tayaw. Sa dinaw. Nalipata kun jay imbaga jay anak mo apagpasyaran tayo. Kanya nga iti aramida ni Jay. Agpasyar laeng. Ay katuan tapno mapadasan mo't timapan iti sabali a lugar. Saan kat adito'y lugar tayo latan? Da kayon tulatan. Sana ka sumurot. Ay agtal na ka man. Di mo sayangan ti gundaway mo ang makapasyar iti sabali a lugar. Excited ak tupay. Sika, di mo kaya ti sumuraw. Kat, si kalaeng Saan nga rod kanyak? Manang, nasakit ka no ti ulo ni tatang. Saan ka no asumurot? Ay, unay mo ni tatang. Inyunay-unay kan kwa na nga, dapapanan tayo ita. Ay naanak ko, saan yun apilitan ti madi asumurot. Kinasaok mo't iti kalman, ngam awan dengdenggan na. Wan, agbati latan ni tatang. Sayang mo't no saan tayo matuloy gapukun kwa na. Amang ano talaga, di nala kaya ti sumurot. Talaga di na kayat, gaputa arak latan ti pagragsakan ti amayo. Sapay 5 nga aldaw tayo iti pagpasyaran tayo. Ay kat makaamumutan ay tibiyag na. Baybayan tayo ngagmaymaysa, bareng agnakam. Ibilin kuntulatan kadananang kantatang. Ibagak ngagmaymaysa amabati dito'y balay. Ay na, June. At dati pamilya miti sa bali a lugar nga agpaspasyar. Nagraragsak da iti ipupos da aladawan da. Idinto tasika. Handa ka dito'y nga agmaymay sa anabarbarta. Ay, pimpiman kapay. Sika, ti pagchichismisan dagiti chismosa iti tersinak. Ay na. Siya, ti pagchichismisan da ko nayo tatang. Katuan Marta, da kayo a pamilya. Na. Ti amuda, binaybayan da ka dagiti anak mo. Ah, Gaputawan ka akadwada.
Di na amaw. Asika, ti saan amangayat as umurot kadakwada. Nakaadal kanulaang dagiti anak mau. Saan dakan apagan anaw nga amada. Ay. Sana pudno dayta, tatang. Ipatpatagdak dagiti anak ko. Pilpilitan dak ang makisurot ngagpasyar. Yamjak kayat. Kahit saan mat nga amaw dagiti tao abartak ka. Ta iti balay yulaang ti pagin-inumam. Saan da nga amaw ti mapaspasamak. Saan da nga amaw adi mo kaya ti sumurot nga agpasyar. Wala. Bayan nyo, tatang. Sumurot aktaon kadagiti anak ko nagpasyar dan tumanay. Jakbat kayat apag chichismisan dagiti tattao dagiti anak ko. Jakayat ngay bagada binaybayandak. Gaputasan mo't ngagpaisuday ta. Ay, agbalbaliw ka nga minan, Jonay. Awan maganamaw iti arak. Si kamat laang ti agbalin ang nakakaase. No itultuloy mo ti panagin inom mo. Ay, agasam dayta. Agsapa pa'y laang. Rugyamon ti aginaom. Agmalmalam kamatan nga umininom. Mariknak nga rod iti bagay. Kahit nagkapsutak matayin, tatang. Saan mo kuman nga urayan? Amala daw ti amin, anak kaw. Agbalbaliw kan. Ti arak no nalabas, makapadakas. Ngam nasaysaya at aliklikan, kat saan mon agamdan at imtiman. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbang nga oras kada kayo amin.